Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Nuummi timersortarfissuarmi NSS-imit unammisut malinnaaffigisugut minutsit 15 missiliorlugit. Qasuersaarnermi oqaloqatigeereerlutik maanna minutsit 30 kingulliit arsassallutik piareersaleriarmata. Tassa maanna malinnaanerput aallarteqqipparput. Uummannissaq sioqqullugu minutserparujussuit GSS-ip arsamik saatitsinissaraluaa Nuup unikaallatsissimaartorujussuuaa, taamaattoq Uumannissap qanillinerani GSS-ip saatitsinera aallartittutut oqaatigineqarsinnaavoq. Nuuk assersuilluartorujussuugaluarpoq, illuatungaanili arsap apuunniarnera taanna ajornartorsiutigalugu. Takussavarput muminnermi qanoq eqqartuussimassanersut. Tassa periarfissat Nuup pissarsiarisagaluarpai, ilaatigut aamma straffit marluk pissarsiarinikuugaluarpaat atorluanngitsuukkaminnik. Taamaammat qularnanngilaq muminnermi Nuummiut taanna eqqartornerusimassagaat saassussineq qanoq iluarsitissinnaassanerlugu. Minutsingajallu tassa sekundit 45 suli Nuummiut ataatsimik ikinnerussaapput. Tippu anisitaaqqanerani Rafaelsen. Iseraluarpoq. Ja. Suli sekundit 45. Nuuk arsartumik ataatsimik ikinnerussaaq. Isersimarusuvissimagaluarpoq. Taamaappoq. Aamma GSS-ikkut ilimanarpoq muminnermini una forsvarimi ajunngitsumik inissisimanertik ingerlatiinnassallugu eqqartorsimassagaat. Taavalu qanorpiaq immaqa saassussinertik suli iluatsinnerusinnaanerlugu eqqartorsimassallugu. Aatsaat naggaterpiaatigut iluatseqattaaramikkit. Ingammik kontrat. Nuummiuni Aani Pipaluk Rasmussen Olsen. Maannakkut isersimatinneqarpoq nummer 16-imik kiatilik. Nuuk periarfissarsiorpoq tamakkerpullu. Aamma inissilluavillugu Pilunnguaq Rosing-Hviid isertitsivoq. GSS målimiittuata Nivi Flyp aqqutaa tamaat isigiunaaraluarpaa. Aappa. Teqeqqorpiaatigut inissikkamiuk. GSS periarfissarsioqqipput. Nivi Petersen. Titarnerup killingani friivittoq. Ja. Anginerpaap nalaatigooramiuk ajornakusuussagami Sandra Rudberg tallini tamaasa siaarluarpagit qulaassisussaq pissilluarujussuartariaqarami. Aamma mikivallaannginnami Tippo Rafaelsen, Sandra Rudbergip sanianiittoq. Iserpallavillugu Nivi J. Petersen. Isertitsivoq. Sakkuitsuarannguaq målmand qulaatilaarlugu. Taanna aamma GSS-ip saatitsinerani aallartitsisuupajaarpoq uninngarujussuareersut isertitsillattaalerneratigut ammariartorpaat. Nuunu Maria Lukassen periarfissarsilluaraluarpoq aamma imminut nalunngeqigamik. Kuunammisuusut Nuuk aamma GSS. Aamma amerlanertigut Nuunu Maria Lukassenip målip napasua imminermini ungasinneq toqqartaramiuk isertitseriarnermi inissiffissaanut taanna ilimagereersimannguatsiarlugu Nivi Fly aatsaaginnaq taakunga illuatsialaaginnarpoq. Anja Heilmann tallimassaa isertitsivoq. Tikissimaneqanngitsoq tunineqarami. Nuuk aallaqqaataanik. Nuuk sinaaniit arsamik aallartitsissaaq. Tassa tunniusseriartut akornuserluariarlugit Nuummiut, GSS-ermiut arsartuisa aamma nipitalertarpaat. Stine V. Lange. Torrallaallu Pilunnguaq Rosing-Hviid. Sassarfigineqannginnami. Aajuna. Assigisunit mikinerugaluarpoq. Ja. Taamaattorli aqqutaa nanivaa. Pissilluavikkami aammalu inissilluarlugu arsaq. Ilona Lennert. Titsitsiarnermini iluatsitsinngilaq. Nuup arsamik ingerlatsinermi sukkatsiallakkamiuk umereernermi taanna isertitseriarnissaminut periarfissarsissutigillattaavaa. Inissereqqapput taamaammat GSS aallaqqaataanik arsamik ingerlatserujoqqipput. Inissilluavillu isertitsivoq Laura Dahl Pedersen. 14-6. Immikkoortorpaani. Minut tallimat sekundit 30 ingerlareernerani. Avertaavorli. Taagami. Rosing-Hviid. Mautereernerani. Eqqisseqqaarsimasuunik. Suu. Tamatta iluatsippiarneq ajorama arsaq, akeqqat utereerneranni. Aamma oqarsinnaavoq asuli, piniinnarneq. Ja, asuli isertitseriarneq. GSS maannakkut tunineqarnermik aallartitsivoq. Levi Petersen inissaqarluarpoq. Muminnissaq sioqqullugu pingaartumik minutsit 20 siulliit assersuineq Nuup iluatsilluakkanik suli atoqqinngilaa. Assersuilluartorujussuupput minutsit 20 siulliit. Appakaatigalluinnaqqissaarpoq Pilunnguaq Rosing-Hviid. Aamma tassa taanna aamma assigiinngissutaasut uku holdit ilaat Nuummiut pulaqqaarniartaramik aatsaannguaq GSS takuuk pulaqqaanngikkaluarlutik avataaninngaanniit isertitseriartaqattaartut. Suu, arsartumikkut aamma inissisimanerat taamaakkami soorlu Nivi J. Petersenikkut. Pulaqqaanngikkaluarlutik pississinnarlutik isertitseriallaqqissut GSS-ip arsartorigamigit. Ivana Holm uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nuup annaaniariaraa tassa sukkasuumik tamarmik siumut arpakkami iluatsippaat. Tunniuteriasaat qanoq ittoq misilinniarnerpaat. Clara Nielsen periarfissarsiorpoq. Aamma assersuisut qanillingaallu. Assersuisut sassaallaaginnariarlutik tunniunniarnerat ajornartorsiutigerujussuarnagu akornuseqattaaramikku. Målini nikingassutaasut tassa qulinngorput. Uminnermi GSS aqqanileraarpoq. Tassa minutsit qulingiluangajaat ingerlareernerani umareernermi. Tallimaraarluni. Aamma målimiittoq qulaaseqqilaannguarlugu. Nivi Petersen isertitseqqippoq. Isertitseriariaatsit assigiinngitsut arlallit pikkoriffigivai. Ivana Holm. Anne Heilmannimut. Målimiittuusorlu periarfissinngillugu. Anne Heilmann. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Christina V. Lange. Nuummiit isertitsivoq. 18-7. Team timeout. GSS tusaalaassavarput. GSS team timeout. Yes. Ane Sofie højre bak. Anja får en pause. Og Ejli kommer også ind. JP får en pause. Okay? Og Ivana Holm, 5 minutter mere, så får vi U10 ind. Yes. B-aftalerne. Fortsæt lige med det, fordi der sker det, vi gerne vil have. De går med frem. Og hvis Anne Sofie, tunniussinnaanngikkukku stregimut siuartoq. Taava takkuttumut tunniutiinnassavat. Siuaqataappat forsvariusoq tassa taanna piumasarput ajunngilaq. Taava takkuttumut tunniutiinnassaaq. Stregimoorsinnaaguni stregimut. Okay? Ja, ja. Aat. Assut. Ja. Una timeouti Tarsiinimut annertunermik atorpaat. Suu. Bakki tamarmik anillallutik nutaat isilerput. Tassa assersuisut sassarnerutinniarnera taanna iluatsilluareermat taava tassa aamma taanna perusutartik pigamikku isertitseriarnissaminnut periarfissarsiorniarnerat pitsaanerulersimassappat taava tassa ilimagisinnaavarput. Målit amerlanerungaatsiartut suli aamma kisaalerumaartut. Aakulu periarfissarsiorput. Aili Pedersen. Ulla Kleist. Attorpiarneqarnani. Suu. Christina V. Lange. Clara Nielsen. Pivinnguaq Rosing Villa periarfissarsiorujoorput. Unammisutulli tassaapput GSS aamma Aqissiaq. Ullumikkut unammineq kingulleq. Pivinnguaq Rosing Villa isertitseqqippoq uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Appakaalluarami. 19-8. Minutsit 12 ingerlareerput. Iserteriagaq inissisimalluarpallaanngimmat. Ja. Målimiittuusumut ajornartorsiutaajullaanngilaq Atiinnguaq Enoksenimut. Aamma maannakkut GSS-imiuni Sofia Maria Lyberth. Isersimatinneqalerpoq. Iluatsinngikkaat Kisuumi siumut. Aamma tunniuteriagaq. Ja. Toqqarsivallaannginnami taamaattumik GSS arsaq maannakkut ingerlatsitseqqittussanngorpoq. Aili Pedersen. Periarfissarsiorput. Anne Sofie Frederiksen. Aili Pedersen. Iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaat kisianni taassuma pilernera Sandra Rudberg peqqummaariffigivaa. Andrea Heilmann tunniuteriakkani iluatsinngilluinnarlugu. Inissilluaqalugu. Aani Sofiannguaq Frederiksen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. 20-8. Nerussuup aqagu finalemi pissanganarnerujumaartoq. Suu. Aamma finale allaanerujuaannarami. Sukataarusussuseq anginerujussuusoq maluginiarnartarpoq. Finale pilersillugu Inuiattut Erinarsuut uterneeqqaalaariarlugu sukasaqatigiissinnarluni taavalu aamma nikorfallutik immikkut atii tamarmik taajorneqareersut tamarmik immikkut ilisaritinneqaqattaareerlutik unammineq aallartikkaangamikku sukataarusussuseq pigilluartarpaat. Sunaamma unamminerlu aallarteqqaarmat malunnaramik sukataarujussuanngitsut tamarmik. Pilunnguaq Rosing-Hviine uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Tassuuna immikkoortup aappaani assut Pilunnguaq appakaalluaqattaarpoq. Bakki saamerliup nalaani. Aqagu isumalluutinut ilaassagunik soorluuna aamma anersaartortinneqalaarnissaa piffissanngulissagaluartoq. Minutserpassuit uani unamminermi aqagu kikkut sorlermi unammisuujumaarnissaannut sunniuteqarnavianngitsumi. Arsarpoq. Aajuna. Andrea Heilmann. Appakaalluarluni. GSS-imili målimiittup asserluippaa. Sofie Marie Lyberthip. GSS periarfissarsiorpoq. Tassa unamminerup tullia una eqqaasat angutit Aqissiaq aamma GSS pissanganarpoq, qanoq GSS-ikkut aqagumut tassami finalimut angutereeramik sipaarniarfigitissaneraat imaluunniit tamaviaavillutik ajugaaniassanersoq aamma. Aamma pingaaruteqassagaanni aamma ippassaani unamminermi maluginiarnarpoq, GSS siuaqqallualereermat, aqutsisuata Nuka Pilu Heilmann arsartuminut eqqartorpalukkaa ajoqusernaveersaarnissaq eqqarsaatigalugu taanna aamma mianersukannertariaqartut. Aili Pedersen isertitsivoq. Inissamik tunineqaraangami isertitseriarluavittaarami Aili. Taamaammat uani assersuitit siuarfiginerulaarlugu, attornerulaarlugu unitseriarsimasinnaagaluarpaat. Lange. Pilerpiata tungaani nummer 6. Nuummi. Nadia Kreutzmann. Målimiittup niua qulloqqullugu isertippaa. Ali aamma kingorna killianut ullualaavillugu. Iluatsinngitsoorpaalli. Tassa inuusuttuaqqat ilaat Aili Lukassen. Maannakkut isersimatinneqarpoq. Anne Sofiannguaq Frederiksen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. GSS 23-aartillugu. Qanillisaramikkit. Ja. Taamaasilluni GSS-ip assersuisuinut arsaarsiniarneq ajornannginnerut assut iliminit nuannaarutigineqarpoq Aili Lukassen. Aatsaannaq isertitsisoq. Kontrami sukkalluinnartumik saassussiamik. Taamatut GSS siualaarlutik assersuigaangata immaqa qanillinaveersaarpallaarnissaq Nuummiut anguniartartuunikku. Annaavallaartassanngikkaluarpaat. Uani unamminermi iluatsinngitsut Nuuk aqagu finale sioqqullugu oqaloqatigiinnermi eqqartortariaqarpai imminnut tummatarrakkamik. Clara Nielsen. Clara Nielsen isertitsivoq aajuna asseeriartussarlu. Tummariarnissamut akunnattuuallalaarlutik. Suli minutsit qulit amigaataapput. GSS siuaqqalluala 24-aarluni. Iluatsinneqalaarpaa Lulu Klemannip. Måli napasuaq eqqoramiuk. GSS tuniorateriaaseq immaqa aallartinnialeruttorlugu tunniussinerliortoqarmat. Arsamik ingerlatsiunnaareersoq maannakkut Nuuk periarfissarsiorniarpoq. Immaqa tassani naqqaniinik aallaqqaataaniit imaattoq asorlu aatsaannguaq ingerlaannaanngitsoq saassussiniarpallalluni. Taarserallualaarpoq tamarmik imatut, suu, aqagumut oqarsinnaavugut tamarmik sipaarpasipput aqagu nukissat kingulliit tamaasa atornissaannut finalemi. Inissilluavillugu isertitsivoq Karoline Fleischer. 25-11. Taava tassa Ilona Lennert GSS-ermiuni unammineq naammassinnagu isertitsisinnaassappat GSS-ip avalassimasuusutut arsartitai tamarmik isertitsimagissagaluarput. Aliana Rasmussen isertitsivoq. Tamarmik inuusuttuarpaaluit isaatissimavaat GSS-ermiullu Nuummiullu. Aamma asseqqissaavanik aamma pingajussaa annaavaat Nuup. Tamannalu aamma kontramut kinguneqarpoq. Team timeout, Nuup. Atorpaa, tusaalaassavagut qanoq qarniarnersut. Ja. Pilunnguaq anissapputit, aamma qanormaa Aviana aamma anissappoq. Taarsissapput. Naamik. Inissinniinniaritsi, marlunnik taarsiinissaasi. Kina piareeqqava? Aana, aana. Taarsissapput. Hej. Imanna uterusaartoqarneq ajorpoq. Ajunngilaq taamatut kinguarsimagaluarpoq. Kisianni qiimmattariaqarpoq, taamatut ingerlajunnaalaariaritsi. Qiimmalaariaritsi, angusaqarniarnerulaariaritsi. Ila. Sidste minutter. Tamaat. Aamma soorlu aatsaannguaq GSS-ikkut atoraat team timeout taarsiinnermut atornerugaat. Suu. Makuani aamma taamaalipput kisiannili aamma piumasarilaarpaa sukataarnerulaassasoq. Suu, ja. Piumassuseqarnerus pasissinnaagamik. Ja. Naak una unammineq apeqqutaanngikkaluartoq qanorpiaq angusaqarfiunersoq kisianni ingammik ukua arsaq annaagaangamikku eqqissiviillutik ilai utertaramik tamaviaat tamarmik utertarnissaat piumasarivaa sungiusaasuata. Minutsit arfineq-marluk kingulliit takussavarput qanorpiaq iluatsitsigissaneraat. Sandra Rudberg orluffiata nalaa. Aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Sandra aamma taama angitigaluni immaqa avataani misilittarsinnaagaluarpaa ilummut pulaqqaanngikkaluarluni. Periarfissangaatsiaraluarpoq Lulu Klimannimut, målillu qulaakkamiit. GSS arsartunik taarseraareerluni maannakkut. Isersimaqqaartartunik uku allaanerujussuupput maannakkut isersimasut. Titarnerup killinganiittoq isuaniittoq. Anne Pedersen qeqqatigut. Tassa Jørgen Isak Olsenip aamma anguniarnerunnguatsiaramiuk sapinngisamik pitsaasumik unamminerup naammassiniarnissaa kisitsisit qanorluunniit isikkoqaraluarpata. Minutsit tallimat kisimi amigaataalerput. Nuuk 12-aqaaq. Aap, aap, taanna. Taama. Taakku amerlanerusimasinnaagaluarput Sandra Rudberg tungaaninngaanniit. Team timeout GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Minutsit kingulliit kontraktariaqanngilagut aatsaat frivissorpata tunniunneqarsinnaavoq. Ila Sofie, frivissorpata siumut tunniussinnaavoq. Ila kisianni ellers så kontrollerer vi og starter forfra. Aap. Taava angribimi. Hold det simpelt. Og jeg har en god idé. Selvfølgelig. Højre fløj. Fløjkryds. Ila. Sæt den over, og JP kører på direkte. Men centerkryds til Ejli. Aap, og Ejli kommer hårdt. Hvis du ikke kan komme igennem, Ejli, over bak, bak, så kommer du direkte. Ila. Qanillivallaartinnagit pissuttassaasi. Okay, tre, fire. Oqalulluni aallartereerluni isumassarseriasaarpoq. Ja. Tassa kisianni aamma Johannes Groth taamatut team timeouteraangami tunioraateriaatsit qanoq ittoq ingerlanneqarsinnaanersoq siunnersuuteqalaartuaannartarami. Tassa aamma eqqaavaa eqqissillutik minutsit kingulliit pisariaqanngitsoq kontraktarnissaq aatsaat tikinneqavinngikkunik arlaallu siorpiaani friivitsinnagu. Målimiittoq asserluippaa. Iserteriagaq sakkortulluaraluarpoq. Ja. Kisianni aamma inissilluagaavallaarani. Aamma tungaannaanut iserteriaramiuk. Naasserluaqattaalaarpoq ukua kingulliit isertitseriaraluarnerit GSS målimiittua. Tassami qaqutigoorpoq, Aqissiarmiut angutitaa pingasunik målimiittoqarput. Aamma GSS-ermiut arnartai pingasunik målimiittoqarput. Qaqutigoorpoq. Taamatut målmannissaaleqinngitsigisoqartarnera. Ja. Ilaatigut takusarnikuuvugut ataasiinnarmik målimiittuusumik peqarlutik unammiartut. Aamma Tinnguaq Enoksen naasseqqippoq. 25-12-erput. GSS-imut. Tassa nalunaaqutaq tallimanut unammineq aallartissaaq tulleq. GSS aamma Aqissiaq unammissillutik, taava aqagu bronzenniunneq ullup qeqqanut arnat bronzenniunnerat aallartissaaq. Iligiit aamma K33. Taava angutit bronzenniunnerat aqagu nalunaaqutaq marluk qeqqa aallartikkumaarpoq. Tassani angutit bronzenniutissapput Aqissiaq aamma Nuuk. Taavalu arnat finalernerat uku maanna unammisuusut isiginnaakkagut Nuuk aamma GSS nalunaaqutaq sisamat qeqqa aallartissapput. Taavalu aamma arfineq qeqqaninngaanniit angutit finalernerat aallartissalluni, taakku tamarmik KNR2-mi isiginnaarneqarsinnaapput. Nadia Kreutzmann isertitsivoq. 25-13. Iortukkat. Ilona Lennert. Ja. Tassa taamaasilluni GSS-ip arsartuini apalassimassatut allassimasut tamarmik. Målmandit pingasuusut minillugit tamarmik isertitsipput. 26-mik. Nuuk 13-eqartoq. Sakkortoorujussuanngikkaluamik. Clara Nielsen isertitsivoq. Sinaatigut inissikkamiuk. Una unammineq eqqissisimaffiungaatsiarnikuummat arsarluarnerpaamik toqqagassat sinnaasut kikkuussanerput. Aammalu angumerivaat isertillugu. Taamaalillutik GSS 27-erarlutik ajugaappat Nuuk 14-eraartut. Aqagu finalernissaminnut taamaalillutik tamarmik piareerput. Oqartariaqarpugut aamma tamarmik sipaarlutik aqagumut unammipput, pissanganassaaq aqagu aamma neriuinnassaagut pissanganartumik naligiittumillu unammiumaartut. Suu, aqagu angutit taama bronzennanniunnissaat pissanganarsinnaasorujussuuvoq, Nuuk aamma Aqissiaq unammissapput. Unamminermi siullermi pissangatitsingaatsiarnikuupput naligiiffiusorujussuarmik. Aqagu aamma arnat bronzennanniunnissaat K-33 Iligiillu aamma pissanganartoqarsinnaalluarpoq. Taava finalit qanoq ingerlajumaarnersut takujumaarput, arsarluarnerpaaq akissarsitinneqartussanngorpoq. Aviaja Heilmann, uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aamma isersimanermini annaaseqattaavikkami. Suu. Taava tassa nalunaaqutaq tallimat siortutigaarlugu Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maannaminngaanniit napangeerlaariarluta. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.